yɛlimi ka n deei m bɔhi yɛligu. Solɔɣu yɛlimi ka n deei m baŋ yɛligu. Yɛlikutubu yɛlimi ka n deei m baŋ yɛligu. Wɔri yuun baansi yɛlimi ka n deei m baŋ yɛligu. Dakoli nyɛ bia ba ye namlana. Baɣalana ŋun nyɛ kpɛmba ye namlana. Mali ŋun dim o ba ye namlana. Ŋun kɔŋlan ŋun ʒiya ba ye namlana. Paɣa puulan gandarigu ba namlana. Ŋmɛŋmɛlan kɔyihu ba ye namlana. Jantila yira n-kpɛmba namlana. Yirigu yɛn naan gori bia, sokama kumsi ku lɔɣu ni kpɛŋlana. Ka pala Naawuni ka na ŋuni so nambu kpɛŋ o nambu. Ka birigu naan nabila ninsal nuhi zaŋ tabili o bɔɣiri. Ka nam tia ka di kala yiŋa n-lan be dunia yili kpukpala. Ka birigu naan nabila tanjiŋ zoli ka di kala duɣu m-biɛri ginda. Nabirigu naan nabila kuri mɔɣili kɔɣisikɔɣisinim zaa beli. Nabirigu naan zaŋla yili bilila zaŋ yili titalana ka zaŋ yili titalana zaŋ lɛbi yili bililana. Ka pala Naawuni ye ka na ŋuni so nambu kpɛm o nambu. Nabirigu naan zaŋla yili bilila zaŋ lɛbi yili titalana ka zaŋ yili titali maa zaŋ lɛbi yili bililana. Ka zaŋ paɣibu piilana n-zaŋ lɛbi dakoli. N kana zaŋ dakoli ye n-lɛbi paɣibu piilana. Di ŋmani birigu n na gɔri bia so nambu kpɛm o nam ŋɔ. So kuma kumsi ku lɔɣu wuni kpɛŋlana. Mali jɛla bɛ bɛ min din toli yaba n yab lu naali na azimaya bɛ niŋdi ma ka yɛn ʒi n yab jila ni ka o daa baŋ n yab azima yɛlimi ka n diri n baŋ yɛligu n ba nyɛ lu naali na azima alikalo bini pali piɛɣu ni ŋmani Yab yɛlimi ka n je n baŋ yɛligu n ba lu naaya naa bi lahi bali kpaɣi ku zaɣisi kɔbili Azafiila yi shiri nyɛ nyin karimbu mi ka o kul o yaa Bɛ ni Naawuni bɔri dunia malibu ninsalinim zaɣisi ni dunia di mali N ba yɛlimi ka n je n baŋ yɛligu N ba nyɛ lu naaya naa bi lahi bɛ niŋdi Ka yɛn ʒi o biɛli ka n baŋ n ba yɛlimi ka n je n baŋ jɛligu Ila yi kuli maani o bia ka kuma Naawuni n mali kpibu Naawuni mali kpibu gampirigu di yuri namla ŋun suli n ba yɛlimi ka n je n baŋ yɛligu. Ayaba Yakubu nan to Yakubu bari zana ko ŋun ni kaali n-ti ku nimdi ko ŋun ni ŋubili. Gbuɣima be mɔɣu ni bɔri nimdi ni bɛ ŋubi. Yaakubu bari zana ko ŋun ni ŋub kaasara nti naan ku nimdi ye n-ko ŋun ni ŋubi li. Yaakuba n-dɔɣi dandaŋlana Aburu, baŋ narigu tuŋ luri ŋmana. Ka tumaŋa zaɣisi ŋmani lu, ka doli luri guŋgona paɣ bia sani. Ŋun bi biri zamba n-ku chirigi namla ŋun biɛri yɔŋa sarisi maa ni kpimba. Vuli din mali karimbaani, ŋun na nachimba bia n-nyɛ o. A buri n-dɔɣi sua maa mi Jɛm pa koli ku kuli ba, yɔɣu n-sasi maani kpimba, vuhi miri ka bɛ mali karimbaani n-dɔɣi ŋun paya n-dani naɣ diɣu darisa paɣa bi guo, tampiŋ tim bia paɣa bi guo, zamba gbirila kuli ka suhu yini ye m-pa ŋarima ni o du kuli o duli. Zummaŋmaŋ mini bakɔri yaaŋa n-nya. A yi bi gari ya ka yuli ku m-bɔrigi ti parigi yaa n-nya. Naɣ biɛŋ duɣila lan nama alasan ti pariga. Naawuni chɛ saha din viɛla ka so chandi bi paɣ wuni zani n-taai kuligi ni ka chichaɣisi wali n-je. Niriba nyo yubu tarigi maligu nti lan nyo yubu n-tarigi maligu. Buɣili bia na pɔri kumbu mɔri faasheenim ni. Ti palo zaŋ o ba yili diri yɔɣu tila ni, ka zaŋ o ma yili m-puhiri jiŋli, ka ti palo dobi ni a burisa taŋkuɣili, zagbami da yiŋ paɣ bi ma sanaa ti bi yaa gunlarili. Naawuni tundɔɣu nama alasan ti pariga. Ka nama n-dani jiri lɔnli, naɣ diɣu darisa paɣibi naani guo, tampiŋ tum bɛ paɣibi naani guo, dɔni bɔbisi yɛ paɣibi naani guo, zamba gbila kuli ka suhu yini yɛ m-pa ŋarima ni ŋun du kuli duli. A dani maa zuu nyɛla tuɣila n-yiri, savuligu la n-yiri, shɛŋa ni kopaligu laɣim kowa ka bula die nyu, ko gana lɔɣu ko to gbuɣiwa. Zuɣuyiri ni mooi dali, o daa ŋmarila zuli bindi kɔbiri ni ŋun yiɣi. Zuɣuyiri ni mooi dali, o daa ŋmari wunzam pindi o taba ka kom kani wunzam bia yibu zuɣu. Ka yɛn zaŋ nama tuma yɛli ti ŋun dabala paɣa ŋun mi bia. Yi n zaŋ nam sɔŋ yɛli a yaba goligu la n-zaŋ jimbila. Sankulim karibu yaŋ sabanim zo n-chɛ bimbarigi paɣibu ya. Sankulim daa dɔɣi bia zaŋ ti sabanim ni bɛ wumsi, ka sabanim wumsi bia maa zaŋ ti Naa Luro, ka Naa Luro deei o zaŋ ti o zuɣu ti tuɣiri. Ka bɛ yɛli ni bɛ ti o la yuli, bɛ bi ti o la paɣa, paɣa biɛɣu zaa wuliwuli. Paɣa maa yuli m-booni Nanga, a yaba goligu la n-zaŋ jimbila. Sankulim karibu yaŋ sabanim zo n-chɛ bimbara paɣibu ya. Sankuli n-daa dɔɣi o bia zaŋ ti Saballi ni bɛ wumsi, ka bɛ wumsi bia maa zaŋ ti Naa Luro, ka yɛli Naa Luro, Ti ni n-ti a la yuli ti bi ti a paɣa, dama paɣa maa be pam. Paɣa maa yuli m-booni Nanga. Ka Naa Luro zaŋ napaɣ Nanga zaŋ ti o zuu ti tuɣiri, ka o leeg o napaɣ nam napaɣ taayili. Di kali dabisa ni ata dindali ka o dɔɣi Naa Zanjimbila. Di zuɣu ka n yɛli Sankuli n-kari yaŋ Saballi n-zo n-chɛ bimbarigu paɣibu ya. Zanjina narimgbaŋ ye nti ban yɛrigu ni bɛ di ye. Zanjili ni ka yɛn dabisi shɛli yaa ni ti zo n-gbaai do ŋun bia nabila n-nyɛ siɣili mantinim dabari zaana yaawurinim dabari zaana piringbuninim dabari zaana ko puu n-kumdi ka ti yɛli ni siɣili kawan bura bela zaŋ gu maŋa dini n-nyɛ siɣili simpeebura bela zaŋ gu maŋa dini n-nyɛ siɣili di zuɣu ka n yɛli ni a siɣili Naa Siɣili zaŋ o nuu zaŋ ŋme buɣa tiŋa ni ti zo n-gbaai Naa Zanjina zuu jiŋli. Shiri kom nyaɣisi ku suɣiri noli ni di naɣim valimi. Zunzuŋ deela soli ka nuu daŋ chirigu bilɛli kurili ku lali zuo ni nyuo karili n-ku nyaŋ jaŋgu ŋubbu. Napaɣ Nanga bia nani gbaŋ ti gban yɛriba ni bɛ di ye. A yi bi suui jiŋli ni kani, ka bɛ ni ti zaŋ gbaai boligu lan gari ba. Nakpaa zaɣa ku n-di nara, nabihi zaɣa ku n-di nama. Sochira niŋ sani zaŋ ba, ka sani kpalim mɔɣu ni biɛɣu pia. A yi bi kali shɛɣu ni noo, naa garibu ni ka yiŋ din dahin shɛli ni ti zo n-gbaai naa saala n-zibilim o shi bɔribu o tɔwobili la n-dani saa ku ŋmaai kuɣu la ka lan tibili wumdi yuuni ye di naan pahi kpamli. Naa saala ka bɛ da bɔb o ka o zaŋ jɛm kpamba. Ka kpammi naan kan ka nti yaag o gɔrim gɔndili ŋun pihi bilichini bi dari bandi, a yi bi wumdi yuuni, o naan lɛbi ŋun kpɛma. Naa saani ka yiŋ din dahin shɛli ni ti zo n-gbaai a din toli yaba, a yab naa zibilim bandamda, bɛ ku ti chɛ ma kali paɣibiya, a yab zibilim bandamda, bili o yɛn dima kpambala m-bia. A yab zibilim ban damda, buɣa paani fɔntam bia. A yab zibilim ban damda, ban damda ni zaŋ o nuu zaŋ ŋme buɣa tiŋa. N-yɛli ti zɔŋgba o nyɛ nama n dani, a ni daa n-jɛŋgbariga. Naa duɣu darisi a paɣa bia o ni bili o ni tam ŋun sɔŋ ŋuni n-kpuɣi. Miri ka a bi sɔŋ ka yɛn kpuɣi ka ti nini nya ka di ti nyɛ baɣili naai jɛŋkpuligu bini. O ni ka yiŋ dindaan shɛli ni ti zo n-gbaai naa kulunku, gbaɣi yiŋ laliba bia kulunku, sampaa paɣa bia kulunku, naa yu zuɣu zaŋ taali nti zaɣisi zuɣu n-lan bo yɛligu dunia puuni. Naa kulunku chiri waa din be yaari gɔri damdi kpiini kpiini. Naa kulunku ni zaŋ o nuu zaŋ ŋme buɣa tiŋa n-yɛli ti zo n-gbaai nabila maa mi. Niriba ma mi ni kɔriŋga, Naawuni yuli gari buɣili chaŋ ni sani di mali karimbaani, tahima zuɣu ka duɣu doli buɣili, buɣili daa ka dolibu, ni kɔriŋ ni ka yiŋ di dan shɛli ni ti zo n-gbaai nama Asimaan zoli. Naawuni yuli gari buɣili chaŋ ni sani di mali karimbaani, o ni ka yiŋ di dan shɛli ni ti zo n-gbaai Naa Yaakubu na n-tuo gbuɣimi bɛ bɔŋ ni bɔri nimdi ni bɛ ŋubi Yaakubu kum sɔŋ n-kɔŋ ba ni ŋubili. Yakubu ni ka yiŋ din daan shɛli ka bɛ ni ti zo n-gbaai o zuɣu a buri baŋ lari o tiŋ luri ŋmana tuma ŋan zaɣisi ŋmana lubu ka doli luri guŋgona paɣ bia sani la ku noli din viɛla din laɣim nyuriba ti yɔɣi n-gali ʒɛriga ʒɛrigu biɛm zuɣu. A buri ni ka yiŋ din daan shɛli o ni yɛn nyɛ nama n-dan naani gu o tampiŋ ti m-be paɣ bia naani gu o dɔni bɔbu ʒiya paɣ bia naani gu o Zamba jila kuli ka suhu yini pa ŋarima ni ŋun du kuli duli. Andaan jibilɔŋ ni ka yiŋ dindaan shɛli ni ti zo n-gbaai nama Alaasan ti pariga. Naawuni yuli gari buɣili kpiɔŋ, ninsalinima di mali karimbaani, Naawuni ni zali shɛli din niŋ tampiŋ dundɔŋ ku zo saa. Alaasan zaŋ o ba yili diri nam, ka zaŋ o ma yili puhiri jiŋli, jiŋli paɣa bee ti pariga. Ti parigi ni zaŋ o nuu zaŋ ŋme buɣa tiŋa ni ti zaŋ gbaag o zuɣu ni a buri Satan kuɣili zagbaŋda yiŋ paɣ bia kɔrilaŋ gbaŋ ku shɛ kaangi paɣ bia jɛrigu dali ni di niŋ sani tu bia ka nyin kpalim ya. Ni a buri Satan ni zaŋ nuu zaŋ ŋme buɣa tiŋa ni ti zaŋ gbaai namli maŋmaŋ kpɛma. Ni Jaafu Shɛn yɛligu, Dagbamba yolibu yɛligu ka silimiinsi pun ʒini di ni pala ban yoli yɛligu zuɣu. Silimiiŋ daa naan ku nyɛ zaashee zani ŋun maɣiri bo zuɣu ka o ŋɔri kambɔŋlana, kambɔŋlan kambɔbu, ŋɔ ka di waari dɛmi mɔ kpalli, o ni o zaa tabili o balibu. Guma chuɣu lu biligi ni Naawuni mi o la o yaara. Naawuni ni yaa lali ban Fusɛn bia dunia ʒirili. Ŋun ka yiŋ din dahin shɛli ni ti zo ŋmaai namla maŋmaŋ bila, ka m baŋ Zainaba bia kuru, Zambalan dim kuru, ka o nyina zaa kpalim kurugu ni, ka o ni diri Saalam bia, ka o mi ka ti o nuu ka Sulemaani satim ku nuu kuli ba. Kuru ni ka yiŋ din dahin shɛli ni ti zo ŋ-gbaag o zuu ŋmarigu, ka n karim fo yili paɣa bia ŋmarigu, ka ŋun a ko yo paɣa bia ŋmarigu, ŋun ʒi ma ku tooi ku ma, nir ŋun baŋ ba, ŋuni n-ku ma. Ŋun baŋ n duɣi gbanza naa chimsi di ku nani ka di nanda, di ku nani n-duɣi m ba zuɣu buru chimsi bia alizini. Zuɣuʒi na yi zuɣusaa lu kom ko sunsuuni ka nam piinsi wurim tab dindali. O ni ka yiŋ din dahin shɛli, ŋmarigu ni ka yiŋ din dahin shɛli nti zo n-gbaai o zuu zoli kuɣili toli kanimi ka sakɔri be. Zuu ʒi nayi zuɣusaa lu kom ko sunsuuni ka nam piinsi wurim taba ka zoli kuɣili dɔɣi o zuu Yaakubu. M ma Fatima tabiya n-kpe kpɛma din be Naawuni baɣa be di ni di ku niŋ shɛli. Zumaŋmaŋ nini pa bɔni yaaŋa n-nya di gɔri dam ni kpeeni ŋmarigi ni ka yiŋ din dahin shɛli a ni ti zo n-gbaai zoli kuɣili zoli kuɣili ni ka yiŋ din dahin shɛli zoli kuɣili zu maŋmaŋ maŋmaŋ zu a buru Yakubu zu a Abilai Abilai zu maŋmaŋ Dagbaŋ yuri ʒiri gari yɛlimaŋa bɛ zaŋ kabɔbili zaŋ da liɣiri a nu ka ni nasara gbula a zaŋ da to kɔba.